Nyob zoo na, ntawm no ces hmo no peb yuav los ua nqaij nas ncuav noj na. Hmo no mus yuav nqaij nas ncuav los ces yuav los ua nqaij nas ncuav noj. Tab sis ua ntej no ces muab cov txhuj laus ntawm no tsaug. Qhov ntawm no nws yog es cov niag lus Hmoob Lees hu ua pas kleb na, tiam sis tsis paub lus Hmoob Dawb. Ho cov ntawm no ces peb lus Hmoob Lees hu ua cov puj hum los yog Hmoob Dawb hu ua. Dhau no mus ces kuj muaj dos mus rau lub txhub, ces muaj dos mus rau lub txhub mus rau txiv lws xyaw tib si li no. Ces hmo no peb yuav los ua nqaij nas noj seb yuav qab npaum li cas na. No tus ntawm no ces yog tus nas uas tus no yog tus nas ncuav tsis yog nas tsuag na. Ces yog tus peb tab tom yuav muab txhoov coj los ua xyaw na. Ces tam sim no ces pib txhoov kiag lawm ntag na, txiav kiag taub hau, ces yuav muab txhoov kom mos mos li no na. Yuav muab txhoov ib daim ib daim kom noj tau na. Tsis txhoov tsaiv ces ib tug tau ntaus thiab na. Ces yuav muab txhoov li no. Ces thaum Ces dhau ntawd mus ces kuj los tsoo qhiav na, tsoo qhiav coj los xyaw thiaj li tsis tsis ntxhiab thiab na. Ces muab tsoo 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 li no na. Tsoo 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 li no ces tsoo tas ces yuav tsoo ob tug rau rub ntawm no ntxiv thiab os. Ces thaum no yog thaum uas npaj yog xub los txhij tas lawm ces yuav los muab roj rau hauv lub yias kub kub na. Lub yias kub kub ces mam li muab roj rau na. Ces yuav npaj muab cov nas coj los rau na. Ces ntawm no ces muab kiag cov nas rau ntawd na. Cov nqaij nas ua ntej ces muab ib qho me nyuam ntsev rau kom qab rau cov nas na, ces mam li muab kib kib do mus do los, do mus do los li no kom thawm ntsev tas ces mam li muab cov qhiav thiab cov tauj dub, los yog Hmoob Lees hu tias cov tauj qaib no na, coj los xyaw rau. Ces tom qab ntawd ces kuj muab cov lws nyoos no coj los xyaw na. Thaum nws muaj npau ces muab coj los xyaw. Ces tom qab ntawd ces kuj tso cov no yog moov txhuv na, moov txhuv qhuav. Ces muab coj los xyaw kom thiaj li qab qab muaj muaj qhov kom npliag npliag thiab na. Tom qab ntawd ces nws npau npau tas ces kuj muab cov txhub los uas npaj tau cia ntawd, tej me lom lawv ub lom lawv no coj los tso kiag rau. Ob hov, ntxim qab tshaj plaws li os. Tam sim no ces nyob tus ntxhiab xwb ces twb tshaib plab lawm na. Ces muab do mus do los kom sib thawm tag nrho. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ces tom qab ntawd ces kuj siav kiag li lawm thiab lauj. Ces los peb muab saib kiag ua ke soj ntxim qab npaum li cas. Ob hov, ntxim qab tshaj plaws li na. Ces los peb noj ua ke na, cov phooj ywg na. Ua tau li cas qhov twg tsis txawj los nej ho mam li qhia dua thiab peb ho ua qhov twg tsis yog los thov txim na. Es sib ntsib nej li no xwb os, peb mam li sib ntsib rau lwm daim video na. Ua tsaug ntau.